hello evri one welcome to marygold tv abeg if today na your first time to watch or lis ten to my video make you no forget to hit the susccribe button and also remember to press the bell sign for those of una wey really, don already suscrie and to my returning suscribers thank you thank you i really appreciate each and every one of you oh my pipo my pipo hey nothing wey pesin no dey see for inside social media hmmm <laughs> nothing you wey just dey kind of dey take everything wey you see for inside social media you go take am too personal abeg try to dey reduce the way wetin dey take everything wey dey for social media too personal before you con go get heart attack for some kind of video wey you go see for inside media wetin make me talk am huh? i so much believe say some of una una go still recognise this uh, africa lady and this oyinbo edali woman if you no recognise them make i make you know who dem be now dis na dat lady wey her video dey train for social media since yesterday wey happen to be dis uh, eh uh, elderly woman wey she dey care for okay because dis lady na carer she be so as she come dey cook she dey do cleaning and all na dey dis elderly woman she carry spit spit for her bodi she kind of mess dis woman up for dat video so this lady record this elderly uh, woman she come post am for social media as she post am for social media there was a lot of attention in fact the video just dey trend dey go for media some people come dey to talk say this elderly uh, woman na racist they call am different name me myself i even talk with i say this lady wey record this oyinbo so her son say she know say she, she na carer she know say na the part of job wey she sign for be that one if you dey work with elderly pipo eeh na different tins na how dem dey do some of dem get dementia some of dem dey get little bit of a mental health issue so you wey dey work with dem na all those training you go before you come dey the begin dey work with dem you understand so right now to cut the whole long story short two of dem now dey don reconcile dey don be friends now <clears> hmm <throat> una see say all those carers na the part of the challenges wetin dem dey go through for the work wey dem dey do na be this one this is to tell you that there is no work wey no get challenges and for her to post that video that day i so much believe say she just want to use am to take get her ten tion she wan use am to take trend na no na based on social media stuff because trust me e no go be that very day that woman and her take dey get all these kind of kwata wey di woman go dey throw something on her dem go begin dey disagree on each other. to so see say this africa lady and this uh, elderly oyibo woman wey their video dey trend wey so many people come begin come dey even dey wonder why this elderly woman go dey treat the africa lady in such a way una don see her now say two of them dey don reconcile to so start with if you never go study as a carer okay you no know, go understand the kind of uh, things wey all those carers need to tolerate from the hand of their client if you really want to know how those oyibo elderly women and some of the way still get a little bit of uh, kind of special need mental issue and all eh, make una ask people wey dey work as a carer dey go tell na say na normal thing wey dem dey experience every day for their place of work for the hand of all those patients wey dem dey take care of so e no be new thing to dem this very lady post it down video wey we all see for social media trust me i so much believe say gwan the reason why wey even make i post that video she just want to give everybody out there most especially africa pipo wey think say to come europe to come make dollars to come make pounds to come make you say e easy make dem for see dis app video make dem know say way to make it na broad e you no know, easy you go go through abuse you go go through different tings just for you to take survive for you to be able to even get moni to even go see send go give them for africa and still some of them no go still appreciate am e fit still be part of the reason wey e still make am to post it there okay number one number two na i know say these days many pipo want to trend on social media based on say na wetin dey play you understand na it fit make a see so say ah since this elderly woman don still dey behave one kind one kind when she herself no fully well say this na the attitude of the woman na part of wetin she go dey deal with wey make her go stay with this woman for house she no fully well meesha say asis dis elderly woman don see carry her uh, gbege don see come give her o oh, ya yeah, meesha just put camera there so dat she go still use am see say trend and she really trend o oh, she get so much at ten tion you know na only the ones wey don work for di field as a carer or don study am na im go know say dat very video wey dis elderly woman come begin dey spit for her bodi dey throw different thing dey put her bodi na im go know say na noma to any carer you understand but una wey never work as that field or wey never see go study am una go take am too personal begin dey wonder say why this old woman go dey do like that many carers dey dey go through tough time for the hand of their client some of all this their client dey go even lie put for the carer body wetin the carer no do they go say the carer do am sometimes they go even be the one wey go give the carer hot slap they go come say na carer even hit them so na different type of work na i hear those, uh, <laughs> Now, those uh, carer dey receive from the hand of one of their client but its normal to them its normal even some people can't even dey make that uh, decision say na decision <laughs> some people even dey talk say make this lady make she comot she no go fit comot because before she choose this job she know say na so e so be you understand so e you no know, be new thing again hey, so my people as i come across this very video seeing this uh, africa lady and this haibol uh, woman wey really give her a little bit of of time dem they don dey jolly dey dey dance dey bobo and bobo and i say ah he dey good make i bring am come here oh make una see say they don settle the differences many of una wey see her dat day una see say this lady go hey, no where because na this work wey she dey work dey follow this lady na she dey put food for her table you understand if she still commot there now na the same work she go still go work for somewhere else you understand so when you are a carer you can know say you want to escape from one agent. And you won't go for the other one. Where say you don't go see experience the same thing where you experienced before. So now, so the thing now, so it just be this now. Just all the kind of uh, challenge, pain, where they to make uh, money for this abroad. Even not be abroad. So generally, there is no work where you go. They work where You know, they come across a little bit of a uh, abuse at the end of the day. so na so the whole matter na so he be my people make una still drop una own comment oh so, okay how na take reason this matter see them they dey the bob oh yo see the hedaly woman she dey bob oh see the two of them hehehehehe <laughs> i no fit laugh ooo anyway i m so very very happy to see the both of dem dancing and enjoying themselves na so e supposed to be you know imagine if you get hedaly woman like dis oyibo woman she come do wetin she do to this uh, carer that day wetin you go do you go see understand say na elderly woman na she be because that age na so some of them dey do. na so e be my people i am so very happy say two of dem begin dey the jolly themselves anyway my people thank you very much subscribe and press the bell sign.